Bonjour à tous, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo, un DIY vase. Donc pour cela, il vous faudra un vase, un pinceau, du scotch et de la peinture de votre choix. On commence par appliquer une bande de scotch à la hauteur que vous voulez. Faites attention que le scotch soit bien collé, droit, ce qui n'est pas évident. Faites également attention que les deux bords soient au même niveau et appuyez bien afin que le scotch soit bien collé le long du pot pour que les peintures ne passent pas. Je viens ensuite avec une autre bande de scotch faire le tour un peu plus en haut. Je fais exactement pareil. Je pose, puis je tourne autour. Pensez à bien appuyer pour que la peinture ne passe pas dessous le scotch. Maintenant, je prends de la peinture violette et je viens peindre tout le bas de mon pot, ainsi que le dessous. Petit conseil, prenez de la peinture pour verre, car là ce n'était pas le cas et ça fait des marques, on voit les coups de pinceau. N'hésitez pas à mettre beaucoup de matière pour que les traits soient moins visibles. Je prends ensuite une autre peinture, un violet un petit peu plus clair, pailleté. Et ensuite, je prends de la peinture rose pour faire tout le haut de mon pot. Une fois fini, je laisse sécher.
Ce n'est pas très facile pour poser le pot. Ah oui, avant, désolé, j'avais oublié, enlever le scotch avant que ça soit sec. Faites attention car le scotch vient de se décoller. Après, prenez votre main ou votre ongle, votre doigt, comme vous voulez, et enlevez les petites imperfections. Voilà le résultat une fois sec et après avoir repassé une seconde couche, pardon. Voilà le résultat avec des fleurs. J'espère que la vidéo vous a plu.